Assalamu alaikum. Cómbar mazé leké de hísabe oinno maincé uza asé Amerikanoré etek gorí leké de hísabe, Amerikanottú leké de hísabe, inor babode kessú hotá hoói. Aziya 11 tarík, 3 mac, 2026. Yá baade sóitan adde Amerikan iblis, Israil, tennana beiman, duniyar mazé honímikká nái. Bicí maincé komentor mazé sual gorér, tará cómbar mazé leké de inoré sual gorér, zuab nái. Zuab keéngorí di faribó? Iranor zaáz ekkán maijjé buli hoi duniyar mazé agura tulí deká, Amerikanor nevi maijjé de yían tulí no deká, sual gorédde, zuab nái. Amerikanor militari edún maijjé de hér bútore hoódde ki Amerikanottú 17 uore militari maijjé héngor. 1000 uore militari maijjé buli hoi sual gorédde, yíanor mazé kiyólla zuab nái. Hotá hotá no aiyér. Hé? Sual gorédde maincé, Falistinor mazé bombari no goríbi né ar, manúic no maríbi né ar? Iran lekela larái gorór. Falistinor mazé zai bombari gorá foribó, manúic mara foribó zottí, híanoré sual gorédde zuab nái. Falistinor mazé bombari gorá kela, misail mara kela hótom gorí félaiyós. Há? Falistinor mazé de kessú nái, honó misailó nái, honó larár fósó nái. Falistinor maincé de tolle mukabela gorédde yó nái. Hér zai de edún gorí gela misail mailli, manúic mailli. Héen goillé zuab nái. Hone? Sóitan iblise, Amerikane. Buijjó né? Tóile Iran loi ar de engori zuddó gorí buli hoór, larái gorí buli hoór. Fissá kela zor goi, héen goi sual gorédde, honó zuab nái. Tor militari hodún moijjé, 17 uore kela dakor. Mane Iranottú zaáz ekkán maijjé buli hoi, militari moijjé buli hoi, yáde social mediar mazé tui engori dakor de no iblise. Yá baade hoódde ki Irane aijjó to honó átiyar estemal no goré, tura átiyar ena estemal goijjé. Toi Irane to zaáz keéngori mari failló? Híin ekkán gorí tulí de hásana social mediar mazé. Héen goillé honó zuab nái. Hár? Iblisor, sóitan iblisor, Amerikanor. Buijjó né? Saiyó. Yá baade hoódde ki, tui Iran loi larái no goríbi ni? Iran loi larái gorá foribó de tottú hámaká. Héen goillé honó zuab nái. Donald Trump-e kompani, Donald Trump-or kompanittú átiyar niyala dibolla buli hoi sain goijjé. Átiyar lager buli hoi sain goijjé. Ure saádde kompaniye zuab diyé de ki átiyar furai giyé. Ama, ettór ekkán Amerikan. Átiyar iín horé furailí tui? Israilore dite dite furai giyé né honó tottú átiyar? Falistinore maitté maitté honó furai giyé né honó átiyar? Tottú de honó átiyaror bahá nái. Átiyaror honó de asé, moidan nái. Híin to banaiyé de, kompaniye banaiyé de átiyar. Híin to loile maitté maitté átiyar de furai giyé goi, tui amotto sain gorí átiyar magile kompaniye átiyar honti dibo? Sual goillé honó zuab nái. Buijjó né? 1000-or uore militari moijjé, dahádde 100-or uore militari moijjé buli hoi. Bout bosór baade Falistinor kom hodúgore maitté maitté tor zasé fos, Amerikanor iblisor fos, 1000-or uore keéngori fos moijjé ibát Irane mari zul gorí félaiyé. Hé dui din baade hoódde ki Donald Trump-e hoódde more sain goijjé, mui sain gorí di, more kompanittú átiyar niyalai do. Kompaniye hoódde mottú átiyar furai giyé. Yá to Amerikane duniyare óccuk gorí buli hoór. Yá to Hamasore to óccuk gorí no faribó ar. Hamasore to nain gorí no fare. Israilottú tura mura átiyar asé. Ure Iranore hamla gorí no fari, Iranore dorai, Hezbollare zasé hamla gorer. Hezbollah ye gorí der. Kiyólla border to, hé, Iranore to no farer. Iranore maille, faille, Iranore maille de hótom gorí félaibo aró. Mane, toi Hezbollar kiyólla maror? Iranore massé nai hoilé zuab nai Israilor sóitanor ibilisor. Buijjó né? Yá keén óibo? Tui aró sual goródde ki, Biyannar loi adde larái gorí ziti no fare de uggúa manúic no ni tui? Honó zuab nai, muk dahái no fare duniyait ar honí mikká. Tui edúgua decór mazé larái goijjé buli Afganistan loi ziti no faros. Tui Iran loi keéngori zitibi? Irane de aijjó átiyar estemal no goré, tottú átiyar fúrai giyé buli hoór. Keén óibo de yá? Iranor átiyaror baháde átiyaror bañcáil estemal no goré. Irane tolloi nain goríbolla, tolloi zasé, tui hodúgua átiyar banai de, inoré suic gorí estemal gorí, hédugua átiyar te banai de toiyar gorí aijjé. Te Irane de aijjó átiyar estemal no goré, tottú átiyar fúrai giyé, keéngori óibo de yá? Honó zuab nai. Te duniyar mazé lenda funa ói giyé hone Amerikanor sóitanor ibilis. Buijjó né? Sóitanor ibilis ite lenda funa ói giyé, ói de endilla lenda funa hálas ekkore duniyar uottí. Buijjó né? Allaye sailé héen gorí fare diya. Buijjó né? Allaye sailé héndilla gorí fare diya. Óttu ene Rusor átiyar no, Sinar átiyar no, maincé hoódde Iranore Rusor átiyar diye, Sinar átiyar diye no. Honódin no de átiyar endilla, átiyar kina fore de. Iranottú kina no fore fán, Irane bolar bahádul gorí banai aijjé. Bolar bahádul gorí banai aijjé, lekin Iran adde, Rus adde Sinaye zedún network lage, teknolojir mazé zete dóilla network lage, ete dóilla network Iran adde, turo Rus adde Sinaye diye. Amerikan dhoin háiye. Buijjó né? Ze durot zai, zongolor bútore zai, faáror bútore zai, mara foredde héçiyar network Rus adde Sinaye diye. Hétolla Iran bicí thora asé, zin network Rusottí asé, Sinattí asé. Óttu ene Sinaye adde Ruse átiyar diye de no, Iranore. Iranottí foila sátor mazé bol óiye de ki abar ne network Amerikane hoi faijjé in. To Rus adde Sinaye átiyar de no to. Honíkka hoi no faribo yíanot. Tóile Irane ki loiye network Sinar adde Rusor. Tóile Amerikanor aró rot báñgi giyé goi. Edún pilin féler. Edún nibir mazé zai átiyar féler. Begin network or bol. Buijjó né? Teknolojir network or bol, satellite ottí begin Iranore uitara der. Sina adde Raciaye. Amerikan mumikka guli ai no fare, ziti no fare ar. Óttu ene zitile Amerikan pilin hábeler, zaáz hábeler. Óttu ene kiyólla network or bol beca beci Rus adde Sinaye diyé. Kiyólla Sinaye adde Rus hoi fare, Irane load gorí banai de átiyar in. Átiyar honíkkattú luwa no forer. Tóile loi de átiyar in maribólla network kattí Sinattí adde Rusottí. Dunú zonor network diyé. Satellite or network ókkol. Buijjó né? Ki suni za ma bola. Amerikane dóri no fare, zongolor bútore zai hínti átiyar tuli adde marer. Hon zagar mazé, hon zagattí átiyar tuler, hínti network or bolle adde átiyar tuler. Ar honíkka net no lager. Amerikan gol hái giyé. Óttu ene 1000or uore mari félaiye Amerikanor fos. Tarfore yó hoóde 3800or uore hoóde fos mojjide héngori adde bokwas gorér. Buzí tuzí faron né kessú? Eé, keén laiggé? Eé? Yattí aró gol há foribó né ar? Tui de duniyattú fúrai zaibi goi mumikka, yá doradde, mumikka loillé yó musibot óibo, edún fos mori, átiyar zettór modde fúrai giyé goi, onora buzí faron né yían? Onora yían no táiye de ki Amerikar átiyar fúra no fúra de yían, fúrai giyé goi. Buijjó né? Fúrai giyé goi de. Hodún átiyar banai faribo bái en? Hodún decóre luksan goijjé, ekkán zagar modde ite nain gorí zai faijjé né? Bana Hamas loi ete nain gorí no fare, Hezbollah loi ete nain gorí no fare, Houthi group loi ete nain gorí zai no fare, Yemen loi. Há? Iran loi amoto nain gorí buni, Iran de ya cúru goijjé de, to Iran ottú bolar bahádur gorí banai de in hore átiyar. Há? Aijjó 1000, 2000 átiyar estemal goijjé dé Irane. Lak lak, edún lak lak, miliyan miliyan átiyar banai zoma gorí dé Ayatollah Khamenei ín goré. Tóile Amerikanottú muúmikká aite báfa no foré rokó. Teknoloji de Rusor ade Sinar beggín. Iranor banai de átiyar estemal goríbolla. Zedún militari mari félaiye ehón giyar. Amerikanor, Amerikan gol háibo de, ande gol de hái giyé goi ehón. Furi mas mara moribo de, Falistinor koumore zendilla maijje hindilla. Tar bade Israel hótom ói zaibo goi. Israel hótom ói zaibo goi. Gura Amerikanor hótom ói zaibo goi. Hálot endilla ói giyé goi. Tóile eddúror mazé hoitó saár de ki buzó né? Eddúror mazé Amerikan hóri giyé goi ya, eddúrot. Aijjó átiyar estemal no goré Irane. Aijjó estemal no goré. Hínor buzí, hálot buzí. Iya Donald Trumpor matá sai moror bari uijjé. Buijjó né? Ín ki hoilí tui? Há? Iya Israelor hálot ki óibo? Keéngori basaiyum hoódde hotá yían. Iya Israelore duniyar moónti boila, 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 ehón bolai mara no maribi ya. Tottú de basa foribó ehón. Loiyé ibát. Ibát loiyé. Buijjó né? Ibár mazé loiyé. Sai táko na. Buijjó né? Gelde háliya Irane ze mizail ín maijjé, hín kessú no dahá uwa. Há? Fattára fattára ói giyé goi, Israelor koum hodún uore fare fare, moidane moidane bedir billa ói giyé uore. Há? Udiggí sudu ibilis ókkol, duniyar nuaró de ibilis ókkol, zodi hóra maga no foré, zodi fot dóra no foré duniyait, sai táko na. Buijjó né, ze teknoloji loi ade, Rusor ade, Sinar teknoloji loi Iran ekkánor estemal goijjé de, Iranor átiyar estemal uda gorá no foribó háramo. Teknoloji hoddúr power de yián báfo goi. Buijjó né, teknolojir network hoddúr power de yián. Ato né, tóile Iranor bútore banai de átiyar estemal goille Amerikanottú ehón báfa forelle, to Amerikan hode kompanire more átiyar niyalai de, átiyar hode fúrai giyé goi. Mon né ehón, mon né asé de átiyar honné nuclear asé de ri, atom bom asé de ri, pormanu bom asé de ri, hín estemal goille hótom ira Amerikan. Hótom no né? Hé, báfo goi.